Алсамий цӀахь а волуш хьо велла велахь, хьан каша Дала шордо, мел шордо хьуна аьлча, хьан бӀаьрго хьалоцучу барамехь. Ойла ца белла. ТӀаккха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ويأتيه رجل». Хьала чӀогӀа ду. «ويأتيه رجل», тӀаккха оцу каш чу цхьа къонах вогӀур ву боху. «حسن الوجه», юьхь хаза йолуш. «حسن الثياب», тӀедоьхна долу духар дуй, и хаза долуш. «طيب الريح», хаза Ӏатар хьожа а йохуш. Ойла ца белла. ТӀаккха цо эр ду, оцу веллачу стага: «من أنت؟» Хьо мила ву, эр ду. Аллаху акбар. Цо эр ду цуьнга: «Хьуна ша ца вевза?» эр ду. Кхо эр ду: «Ца вевза шена». ТӀаккха эр ду цо: «أنا عملك الصالح». Дуьнен чохь а волуш, ахь йина йолу дика Ӏамал ма ю со, эр ду-кх цо. Хьан са мукъадаккха еана. Аллаху акбар, ойла. Цул а хаза ду хаьа. ТӀаккха шен эхар дика дуй хаьа цунна. БӀаьрго хьалоцучу барамехь каш шордина а хилча, шен са мукъадаккха еана, адамийн суьртахь дика Ӏамал а хилча, кхо йина йолу. ТӀаккха хаьа цунна шен эхар дика хир дуй. Къематде дуй, шен дика хир дуй хаьа цунна. Оцу веллачу стагана. ТӀаккха цо боху хаьа Деле: «Я Раббана, везан Дела, ма онда боху бу. Рабби, сан Дела, олу цо, أقم الساعة, и къематде дӀахӀоттадехьа, сиха и къематде дӀахӀоттадехьа», олу цо. Оцу каш чохь Ӏаш а, Деле доьху цо. ЛадогӀалахь. ХӀун дан хӀоттае? Ша ялсамани чу вахийта хӀоттае олий цо? Ца олу. СубхьаналлахӀ. ХӀун олу хаьа? «حتى أرجع إلى أهلي». Шен доьзалх цхьаьнакхетар вара ша, олу. Ойла ца белла. Сагатделла цунна шен доьзал. Шен гергарчу нахаца вовшахкхетар вара ша. ДӀахӀоттадехьа къематде, олу. Аллаху акбар. Онда боху бу. Везан Дела, дӀахӀоттадехьа къематде, ша ялсамани чу вахийта ца олу цо. Цо хӀун олу? «أقم الساعة», веза волу Дела, дӀахӀоттадехьа къематде. ХӀун дан олу хьо? «حتى أرجع إلى أهلي». Шен доьзалца цхьаьнакхетар вара ша. Уьш болчу дӀавахар вара ша. Цаьрца хир вара ша. ДӀахӀоттадехьа къематде, олу цо Деле. Ойла ца белла. Мел хьоме бу Аллахьан доьзал. Шен доьзалх къаьстина сагатделла цунна чохь. Шен хьал дика дуй хиъча, шена Ӏазап хир доций хиъча, тӀаккха цунна дагабогӀуш верг шен доьзал бу уггар а хьалха. Ялсамани яц хьуна, хӀун бу аьлча, шен доьзал. Онда боху бу. Аллаху акбар.